Саламатсыздарыгыз, хөрмәтле тамашачылар. Башкортстан 24 каналында ихлас күңелдән тапшыруы үз эшен башлай. Барлык иҗади төркем исеменнән һеҙҙе мин Гүзәл Ишкинины сәламләйем. Хәтерегеҙгә төшөрөп үтәм, котлаудар әлегә бушлай кабул ителә. Программа якшәмбе көндөҙгө сәғәт 3-тә эфирға сыға, киске 7-лә ҡабатлап күрһәтелә. Хәҙер котлаударга күсәйек. Беренсе котлау хатын тыңлау өсөн Камил Нәжметдин улы Фәзлетдиновты экран эргәһенә саҡырабыҙ. Ошо көндәрҙә ғаиләбеҙҙә ҙур байрам билдәләнде. Ҡәҙерле атайыбыҙ, ҡарт атайыбыҙ Камил Нәжметдин улы Фәзлетдиновҡа 70 йәш тулды. Атайыбыҙ 1949 йылдың 8 февралендә Башҡортостандың Бәләбәй районы Туҙлы Ҡыуыш ауылында хеҙмәткәр ғаиләһендә туа. Урта белем алғандан һуң Баймырҙа 8 йыллыҡ мәктәбендә балалар уҡыта. Бәләбәй ҡалаһында эске эштәр бүлегендә милиционер булып та эшләй. Совет армияһында хеҙмәт итә. 1970 йылдан алып 1975 йылдарға тиклем Башҡорт дәүләт университетының филология факультетын тамамлай. Шунда уҡығанда 1974 йылдың февралендә Ишембай районы Көҙән ауылы гүзәле Рәсимә Нурғәли ҡыҙы менән сәстәрен сәскә бәйләй. Шулай итеп, быйыл ата-әсәйебеҙҙең ғаилә ҡырыуына ла 45 йыл тула. Тату итеп Бәләбәй районы Туҙлы Ҡыуыш ауылында ғүмер кисерәләр. Уртаҡ мөхәббәт емештәре булып, ғаиләлә 2 ул, Илдус һәм Илдар туа. Хәҙер инде беҙ үҙебеҙ ҙә ғаиләле. 2-шәр йән-йәнсәр бүләк иттек. Ата-әсәйебеҙ бар ғүмерҙәрен балалар уҡытыуға бағышлаған шәхестәр. Камил Нәжметдин улы оҙаҡ йылдар Бәләбәй районы Туҙлы Ҡыуыш урта мәктәбе директоры булып эшләне. Хеҙмәткәрҙәренең һәм уҡыусыларының лайыҡлы ихтирамын яуланы. Атайыбыҙ мәғариф алдынғыһы, Башҡортостандың атҡаҙанған уҡытыусыһы, 2006 йылда Рәсәйҙең иң яҡшы уҡытыусылары конкурсында еңеп, Рәсәй Федерацияһы президенты премияһына лайыҡ булған кеше. Республика халҡы атайыбыҙҙы күренекле яҙыусы, талантлы шағир, сатирик, көлкө оҫтаһы Камил Фазлый булараҡ та белә. Уның тәүге «Тырыш пионер» тигән шиғыры 1963 йылда 7-нче класста уҡығанда Башҡортостан пионеры гәзитендә донъя күрә. Бөгөнгө көндә ул Башҡортостандың Мостай Кәрим исемендәге әҙәби премия лауреаты, Рәсәйҙең журналистар, Башҡортостандың яҙыусылар берлеге ағзаһы. Башҡортостан китап нәшриәтендә уның башҡорт һәм татар телдәрендә тиҫтәгә яҡын йыйынтыҡтары донъя күрҙе. Атайыбыҙ республикала киң ихтирам ҡаҙанған шәхес. Район күләмендә уҙған бер генә мәҙәни сарала уның ҡатнашлығынан башҡа үтмәй. Шуға күрәле 2017 йылда уға Бәләбәй районының почетлы гражданины тигән маҡтаулы исем бирелде. Бөгөн беҙ ҡәҙерле кешебеҙҙең күркәм ғүмер байрамын билдәләйбеҙ. Уға оҙон ғүмер, ҡоростай сәләмәтлек, әсәйебеҙ менән бәхетле ҡартлык, балалар, йәндәр шатлығы теләйбеҙ. Ғаиләбеҙҙең, ауылдың, райондың, республиканың күрке булып йәшәле һөйөклө атайыбыҙ. Иң изге теләктәрен һеҙгә улдарығыҙ Илдус, Илдар, килендәрегеҙ Эльвира, Лариса, йән-йәнсәрҙәрегеҙ Илназ, Ләйсән, Дилбәр, Данияр еткерә. Хөрмәтле Камил Нәжметдин улы, яҡындарығыҙҙың матур теләктәренә беҙ ҙә ҡушылабыҙ. Туар таңдарығыҙ тыныс, көндәрегеҙ аяҙ булһын. Һеҙҙең өсөн йыр бүләк тә бар. Рәхим итеп тыңлағыҙ. Sizge tüm sözlerini maktap siler üçün, sizli damlar üçün, özü bezzetiyeni bulup hikmündir. Sizin yüreklerini bizge onlar üçün, ettiyeniyem siz sussan da tanışı, sulanışır avam kebeksiz, dinsiz kıyaş kadar bir para qadrli kişilerimsiz. Düşügünde yığılğanda köşek, ağrığında dolar sizin cılık bular.
Максатка ирешәм күренеп уңай юллар Әттиәнием сез